fini. Ah, vous avez vu les enfants. Alors, bienvenue au cours de bruitage de batterie. Alors je sais que pendant ce confinement, il y a beaucoup d'insomnie. Mais, bon, excusez-moi. Et alors, contre l'insomnie, il faut une jolie petite musique pour s'endormir. Alors, comment faire le bruitage de la boîte à musique? Il faut remonter la boîte à musique, comme ça. Alors, c'est un bruit avec la langue qui vibre, comme ça. Et un petit peu compressé. Et ensuite, on enclenche la boîte à musique en appuyant sur le bouton.